Okay, Met. Actually, together with the BFP, engineering, kenda kami, napang kami jay baba, jay karnabalan, napami in-inspect, dagitoy mabalin tayo laing nga pagluganan, Bombo Roger, ket we find, we, that napintas, Met, ken it is safe, Met, datoy pagluganan. Mhm. Okay. So ana digiti nagbalin nga doktal tayo doktor. Malaksit ko namon nga awang tinagbalin nga problema. Adda ka digiti rekomendasyon tayo, especially ti biyang engineering ket ti biyang yo nga masapol nga i-upgrade or i-assess nga nalaing digiti operator, doktor. Adda dagitay dadumang rides nga dapat hang mabalin dagitay ubding. That's why we will be inspecting all throughout. Siguro gana tinggana malpas iti fiestaan tayo nga dapat 10 years old and above dagitay daduma. Bombo Roger, ken dagitay daduma dapat in suggest me numalpas iti may malpas datay before da nga operate dapat i-tighten da amin nga board. Hmm. Okay. Sugad na sa wen, digiti rides kahan nga mabalin diti agtawen ti 10 years old nagpababa, 10 years old above digiti ti na classified tatan nga rides. Adda ka doktor Well, niti kasta na ikabit nga karatula nga pakdarman laeng. Tapno ti kasta makita digiti guardian or parents tapno na handa nga pilitan digiti anak da nga mapan aglugan kadi rides kadigiti ang rubeng nga ag rides digiti ubing, doktor. we suggested them nga mangipandano kwa Bombo Roger. Mhm. That's why siguro mapangkamtuman inton rabiin when into malem nga kitain no na ipandamit lain. Okay. Sugat na sawen, at dalat at naka-intact nga personnel ti biyang ti Search and Rescue Team o ti CDRRM City Ciudad Talwag ken kastapay ti biyang ti BFP ken PNP nga nakamonitor kaditi mismong uneg iti karnibalan. Apo doktor. When Bombo Roger, not only dito'y karnabalan, but the whole, dito'y trade fair pa, basta dito'y from Bonifacio, ingana ije baba. Mun monitor mi amin for the safety, kadagiti umay maki fiesta dito'y lawag. Bombo Way nga Roger. doktor so nasolud-sud mi iti dok kasi hangalinget at digiti probinsya nga nag problema digiti rights especially digiti karnabalan nga digiti na aksidente sapay tawan mapasama kiti bukod ti nga lugar particular iti syudad ti Lawag dok. So kas mas malaksid kadagiti panag-monitor din ako namon doktor nga time to time nga palagipan tayo digiti owners, operators digiti mismo especially biyang ti carnival doktor. When every day to datoy nga mapang kami Bombo Roger, ken it every night addan to pay naka-duty kada kami, ken oray iti biyang iti BFP, not only us oray iti City Health Office addan to pay iti kadwata yung tanod ken PNP. Mhm. Iso dano kwa ti kadwami nga monitor ken mangkita iti linak kental na no kwa Bombo Roger. Okay. At doktor, mok nga dadigiti participation nyo kadagiti tamang kita tili na Cornus Kental na sukad na sawen, at dadigiti napuskan nga barangay tanod nga rotation nga daily duty da kadagiti lugar nga iyan ti event iti kadagiti Pambulinawan Festival, doktor. When in coordination with Sir RV Ablan na pintas especially with the PNP pay at nun napimpintas metlaing iti safety linak kental nat ditoy kasta tayo ditoy siyudad Tilawag Bombo Roger. Okay. Mano nga porsyento, Dok? May pasigurado te kadigiti kailyan, kadidatang especially kiti Carnival kasi hangalingat ato digiti dadigiti gamak especially kiti kalpasan nga dadigiti incident particular iti mabagatan. Doktor, please. It is safe actually with the help the mechanical engineer tayo, kada electrical engineer tayo, together with the BFP, almost safe Bombo Roger. Safe na safe.
Doc, maraming salamat kadito oras ng stasyon di Bomboradyo ng metiya pamalagipon advice mo kas sa medical doctor ken mangidolo ti search and rescue team Syudad Tilawag, doctor, please. DJ lang, ag-enjoy tayo. Dapat no umaytay ka dito'y karnibalan, haantay ka di nga datay nabartek when no nakainom, kat no napimpintas metlaeng ti pinag-enjoy ti may isang mesa.